Yesu Keriso le ao le ekalesia. Mātou te ofo alofa ma whaatalofa atu I lau whaasausaunga Samoa. Ile nei vahenga o le aso sampati o lei. Ele ngata o Samoa nei. Ai whapea fo I so se Samoa o loo au mau ma pāpā au I atu nue ma mau. Loo o mawhai o na mau wa maile nei polo kalame. Loo o tu whaatisia. Ma whaasana na wina tu sao atu. E la wala ata le nei. Le e whakasanti vi. Ai alo maia. O se whaapoponga le nei o na tātou polo kalame. O le ina Vivii. O le whaamoe lava o le nei polo kalame. Ia whao sa fia pēa le tangata whātua tua ina ia aua nei mapu le ola Vivii. Ma whaafitai ina tua. Awa e le leile alii. E whaavavau lava ina nalo. O pese pesenga ma Vivii inga o le tua. Mo te pena ina mo le nei aso saa. Ua se vai la aua o ngā e nā te wha malo sia e o wha vai vai. Whātupu ina le tātupu o le moe moe fō. Ia nganga o lana whānau whātua tua. O fuli tua mai le nā vai aso ma le nā masina. Iona whi au ma lava singa sa whianga iai ma siu tātu watunu. O le au whai ngā luenga te tofi a le tua I so se whata whai taulanga. No lantou whaiva wha le tala le lei. A o le tangata fōi malana o lo o ati iae. Le ulu fafo ma le ulu fale I sa sae ma se sifu. O le uta ma le tai. O nai whanau ia o aonga. A o nai o tātou mātua I ta māma tina mātutua I maota malawa. Ma le lantou I tāmpua inga whai pēa. E tāmpua ia ai o tātou whaiva. A o le atua lava ia. O lo o tui ma tangiolo. O lo o manu ia ai ma toa file e mua I le ngā solonga I le safo lau o siu tātou atunu. Ma lo le folau manuia, o wha ma lo le ngā rua. Lo ua ngā ngai, ia e wha manu watu I deri. Au fwoi nei ngalo se mea intasi o ana mea alofa. O le wha ma ngalo ina ua mi o leanga o malawa. O le malia ai lo mana o I mea le lei uma. Ai whai mai upo le tusi pese o pese ma vi inga. Le li ie, ia mawhau I mātou umane. Wanga sala I mātou. Wanga māsi sei. Mā o le ate tala atu ai la tātou polo kalame. Le pese o walangi ina le au whai pese. Kete se mane fōu. Mai le pūlenga whaleanta I se sae. Lalo le taita inga le susunga I le toi ina whaatonu. Susunga ia misi palauni ma le whaletua ia te whao whaatau. Usi mai le mai moa ma le silisi.
le sulu le i o vai. Ma le malama i lo wala. O le salama o ta vita. O lo ia fatu sa ina i le ta ua o a fionga pa ia le tua. E le ngata o le sulu e mumui o tātou wala uma. A o le au pea ngata ua e wha moe moe i ai le tangata fatu tua. I teimi e fisoa ina ai le tau e soifua. O le au sao ni mai le au fai pese mai le whaka sasi na monga. Ma le pese o le tusi pa ia. Le pese mai le tusi pese o pese ma vi inga. Lea sa ia i lalo i le taita inga, a le susunga, ia Larry, po le susunga le tamā pensione ma le Faletoua ia Semurana Williams. Usi maia le silsila. EFKS
Jerusalem mai e tutu o mātou vai i ou whai te toa. Māti ngā e Jerusalem ma pe o le ai wa fisota i whantasi. Yo e ai tu a inga, o i tu a inga lava o le ali. O upu ia le whai salamo, i lona tale tonunga, o le whale o le ali, e sa ili manuia i ai le tangata whātua tua. A o le maota fo i e mapu i ai le tangata o pōpua ngātia. O lea o sao ni maile au whai pese a le whakasā, a ia le sā si sifo ma le pese. Se lau iwa se fulu ma le tolu, o le pese o le tusi pese, o pese ma vi inga. Lo i lalo le taita inga, le sunga i le whawhea ngai. Pati Crichton, ma le Faletoese i ngā aina. O upu e fia wha ma mawha, a wae poto ai au na Yesu. E pese ai ma wha apetai, ma tau whai wha manu. Usi le sila ma le mai. Yeah.
vea ma ke risiano wha maoni i le tana le lei. I le ke riso toi tu. E le o se o langa e whai ngofie o na ola ina e tangata. O le whai maso o moni o ke riso. O le ola e tu umalia i nga pua. A o le ola e whea ngai pēa ma whai ngata ma lu tau se ese. A whati ata mai o le ola nei i so se ana. Ai o le ana lea na whetala ia i le ali. Ai se tasi e fia muli mai i a te au. Ia whaafiti o ia i a te ia. Ma ave i lona sa tauro, i le muli mai ai i a te au. O le whina ngalo le li ia aua ne i mau lo tātou wola i mea le laloranga. A ia tu malie lo tātou wola mo ana whi au, mali tala le. O lea o te pena maile au whaipese mai le whakasai vai moso. Lalo le taita inga le susunga i le whawhea ngainga i a mosa, ma le Faletua i a sinefu lau pena. Ma le pese, mātou te Vivii ma whaafitai. Ia Iesu ke riso o lo tātou matai. O le e ou le malosi ma le pule tu mau, e vi ia pēa e whaavavavu.
ia li ia li liu mai o fufonga. Ia whaafonga mai i ante au. Wa ua puapuanga ma ua mativa lama. Ia leo ina lo uanganga. Wa mio antua lama. O oe na lo watua. Ia whaola mai lau au auna. O le ua whaatua atu i ate. O upu ia le whaisalamo i lona talitonunga. Ua na o le antua entali o na puapuanga. O le antua lava o ia o le taitai malanga. A o le leo e le tuli mo e lava ia. Lua se lau fase fululima le pese. O le a langi ina le au fai pese a le whaka sa. Ia le sai se sai. Mai le pulenga whaleata i se sai. I lano le taitai inga le susunga i le whawhiangaima. Na Absaloma ma le whaletua i a sao tae le iku. Ma le pese. Yesu e le ali ie anga le li. Usi le mai moa. Fai mai le mole mau le evangelia a Luka, i lona mta upo se fulu ma le vanu. O loo wha matala ina ai, le fariseo ma le ao la foka.
whaapea na oa e le malu e titalo. Ua whaafia miu tonu le Farisaio, malana titalo. Ua whaapea ane ia na upu le atu uae. Whaafitai atu i ante oe, ina ua o le peo le tangata a mio le au. E peo le la tangata ao la fonga. Peitai o le tangata ao la fonga, ua tu mamau, ua le mawhai o na te pae o na mata i le langa. A ua pōpōla na fanta, ma ua whapea i. Le tu ai, ia e alofa mai na te au i tangata a sana. E whapea nā le soifuanga o lo tātou iai. Tātou te iwi pēa ma whawhita uli. E tuuta ia hai le soifuanga lue ma le soifua tau mwhai. Peitai o le tangata ua mauwaalo na whātua i le tua. E tau lai, ma tuu tasi lana whaalongo ma lana waai le ali. A wae manu i ai. Se lau walus fulutasi le pese o sauni mai ai le au fai pese. Mai le whakasalo te pā. Lano le taita inga le susunga i le whawhiangai ngā ia po sala. Ma le Faletua ia mo e wao tio tio.
E le mawhai o na lilo malanu le alofa o le atua mo i tātou. I le tele o ni o tātou upu, mani a tātou te talo peitai. Tau ia o se mea i longa ai lo tātou anganga fia whaafitai ai. Ona o lona alofa o tele na wā mo tātou. Ai whape feo na tātali atu i le alofa. O le tali a le tātou polo kalame i o tātou tutu mau. I le wha maoni ma wha ngā ina lo tātou wola. Tala ina aina na tala nei. Malus fulu lua le pese ma le tusi pese o pese ma Vivii a le whakasā. Leo kasau ni mai ai le au fai pese a le whakasā ulo loa. O loo i lano le taita inga le sunga le whawhiangai ngai a Kirismasi ma le Faletua i a viola san. Usi mai ala mai moa. o le soifua faitaulaga ma le ola ofoina mo le atua o le pule faitalia lea ma le filifiliga tatau lenā le tagata lava ia peitaʻi o le loto fuatia ifo e lelei e lagona lea i le loto o le tagata ua faatuatua ma le faamaoni i le atua le faapea ifo lea o le tagata lava ia i lona loto o le ola ma mea uma o ia te ia ia fai lea mana taulaga mo le atua ma lana tala lelei a o tatou iai lenei vaitau
whai ngā taulanga. O na tātou mori mauola lea o le tana lele. I le alofa tu noa o le antua. O lo na alofa o lo ua tātou sapi ai i le tele o na manuia. Ma ua vea ai tātou ma mori mauola o ia manuia. O le awha ai ua tuai ma le tātou polo kalame i le pese, ua sau nia le kolisi whawhaifi au i manua. Le pese ua whai ngoina, ma eu le mori mau. Ma o le ato maua se isi whapoponga o le tātou polo kalame, i le asu sa o mua mua, i le alofa ma le anga le leo le atua. Ai mo le teminei, manuia tele le whianga iai o le kalesia ma lana whainga taulanga. Manuia whiau mga luenga o le neiva yaso, manuia foi lau whasa usanga Samoa, tō whasa ufu. Ma eule moli, ma ua e ua mawhai, ona oli tele ya Yesu. O mea e mafua, ai whaapupula mai, se tato oli ya Yesu. Pule mai Yesu.